Það er ástæða fyrir því að íþróttafólk velur Celtec kreatínformúluna. Hárnákvæm blanda af kreatíni, kolvetnum og amínósýrum til að hámarka styrk, sprengikraft og úthald. Fitnessport Smiðjuvegi, fitnessport.is
Kreatín, prótín, pre-workout brennsluefni, CBD olía. Fitnessport Smiðjuvegi, fitnessport.is. Ég finn samt kuldann hérna, ég finn það. Ég finn að það kemur kaffi. Ég ekki með svona innbyggða. Hver finna? Þið? Steinun búin að rjóða? Nei, við vorum bara búin að ræða þetta. Búin að ræða þetta. Hver að skrifa? Ég bara skrifa. Já, ég ætla að segja það. Ég bara varst þess að finna senast það. Ég skrifa senast það. Já, ég tekur því að það var löss. Nei, það var þetta. Það muni það. Steinum. Já. Bella hjá ykkur. Já.
Ég trúi þessu ekki. Þetta er rútínan okkar.
að frétta, Brynja Björk?
7. Svona skrýtnar tölur Reiknum með að byrja útsláttinn klukkan 2.
Jæja, það er búið að draga. Í 16 liða hjá körlunum, 8 liða hjá konunum. Spilum 4 leiki í einu hjá körlunum og byrjum á einum leik hjá konunum. Spjaldi 4 er ég og Bjössi á móti Eiður og Bjarki og Patrikur eða Runólfur skrifa þann leik. Spjaldi 9 Alex Máni og Alexander á móti Hólmari og Arngrími og það er Halli eða Vítor sem skrifa þann leik. Á
Á spjaldi 11 er það Guðjón og Þorgeir, á móti Brynjari og Sævari, og það er Gísli eða Hilmar sem að skrifa þann leik. Og á spjaldi 24 er upp á sviðinu Karl Helgi og Siggi Tóm á móti Árna Ágústi og Lúkas, og það er Ástór eða Eiríkur sem að skrifa þann leik. Svo þegar þessi leikir eru búnir þá hefst seinni hlutinn í 16 manna. Það eru Orri og Kamil sem að spila á spjaldi 4 á móti Ásgeiri og Jón Arnberg. Spjaldi 9 er það Atli Kolbeinn og Stefán sem spila á móti Guðjóni og Inga. Spjaldi 24 er það Ástór og Eiríkur sem spila á móti Gísla og Hilmari. Og spjaldi 11 er það Halli og Vítor sem spila á móti Patriki og Runólfi. Þannig að þau pör sem að tapa leiknum sínum hérna í fyrstu umferðinni, þau skrifa í næstu umferð, þannig að svo það sé alveg á hreinu. Við spilum best af 7 í 16 manna, við spilum best af 7 í 8 manna, best af 9 í undanúrslitum og best af 11 í úrslitaleik. Hjá körlum og konum. Hjá stelpunum þá byrjum við á spjaldi 15. Það er Svanna og Árdís á móti Ísabel og Brynju, og það er Kitta eða Ingibjörg sem að skrifa þann leik. Og þær sem að tapa þeim leik skrifa báða leikina í næstu umferð. Það er sem sagt Arna Rut og Brynja á móti Oktavíu og Sóli, og Sandra Dögg og Steinun á móti Petu og Sólveigu. Og það er coin toss upp á hvaða lið byrjar að búla. Sömu reglur, sá sem að byrjar fyrsta legg, klárar alla leggi í þeim leik.
Aftur? Já, það er ekki svona millimetri sko. Nei, aftur er það að vera skýrt. Aðeins hærra, það er til baka. Hver byrjar að hverjum?
Já, mér syns vel, það er ekki það. Og ég er hinn með það. Já. Herðu Arnar. Arnar Brynja, þið með að segja. Byrja að búla. Við erum ekki að segja það? Jú, bara, þú veist, þær byrja að búla. Já. Síðast þegar fer. Já. Jú. Nei, Óla. Nei, já, ok. Óla. Hver byrja? Simon.
Fighting.
Fínt. Þetta var áðan. Nei. Já, vel, Brynja. Einmitt það sem ég var að tala um. Mamma kastar hún að líka.
Ja, gleiche, nein jetzt. Bara hafa einhver mínútur fyrir landsliðsdag.
Já, Sólveig. Hlý. Hlý. Ekki þessi síðasta.
Hafna. Glæsileg þetta.
Dísarfest. Sorry. Dankjewel.
Og margir á aftur, ekki? Við erum það bættu. Hvað er það? Það búið sér á breyna. Það var það færi í stöð. Okkur? Ekki. Það á að við tegnum að þetta Harfur tók. Það ekki hann að leikur. Já, Harfur nú bara einn og svo. Já. Já. Já, það er það. Já. Þið eru fyrrnefnda Fels. Já, Fels er ís. Ekki 6. Svona, nei, Brynja örgla þetta held ég, hún búlaði. Búlaði hún?
Glæsileg. Til mål. Besti fyrir ofan.
Nei. Eða bara þetta. Það er bara ógóð eða. Brynja. Einmitt. Stór hættur að koma á því. Þetta er ekkert skipti ég alltaf með hana. Mér sýndist að vera triple einum. Það sem hann er. Eftir. Eða hvað eftir? Vel gert, Brynja.
á kúlurnar. Nei. Guð minn góður. Jú, þessu, þetta. Já, nei. Sá þessa inn. Við erum á norðan. Já. Já, vel gert. Ó, það var hjarta það. Já. Læsilega. 83. Nei, jú, þetta, ég veit ekki. Nei, æla. Vel gert. Svo hann það síðasta. Læsilega.
come on, Petra. Já, Solveig. Petra. Já. Já, kom.
Tilraun. Hvað er þetta? Æ, sorry. Já, vel gert. Þetta fyrir, já, þetta er stæði. Þú líður með mig, ekki? Jæja, glæsileg. Fjarska. Nei. Það djókur. Já, glæsileg.
Nei, 24. Ég gerði 24 á eða 40. Nei, 8. Þá var ég eftir svona. Ég var að gleyma hvað ég kann ekki reikna. Nei, þú vilt þetta ekki. Næsti bær. Vín? Já, verkefni. En núna, ég þátti ekki að reyða. Gekka. Ég er bara Já. Erum við?
Já, nei, ég er að meina